Vivir el presente, disfrutar cada segundo en completa tranquilidad, en compañía de las olas y las finas arenas blancas del hermoso Mar Caribe. Hoy ya es posible. En la costa este de la República Dominicana está ubicada la importante zona de Bávaro-Punta Cana, uno de los destinos turísticos más visitados del mundo, y donde nace el nuevo proyecto residencial Villas del Sol. Villa del Sol es un proyecto impresionante. Lo mejor es que no es un proyecto, es una realidad. Son villas que ya están listas para poder ser ocupadas de manera inmediata. Villas de 2 habitaciones y villas de 3 habitaciones. Y está ubicado en el centro de una comunidad como Costa Bávaro. Justamente una comunidad cerrada, una comunidad privada. Y dentro de esta comunidad también tiene otro acceso privado. Lo que podemos decir que es un proyecto doblemente seguro. Un proyecto con doble acceso. Este residencial es parte del complejo inmobiliario Costa Bávaro, ubicado a pocos minutos de los más exclusivos centros comerciales y las hermosas playas de Bávaro. Playas que han sido declaradas por la UNESCO como una de las 10 mejores playas del mundo. Es aquí donde Villas del Sol te abre las puertas para su completo disfrute. Vivo hace un tiempo acá en el área de Bávaro y vivía en otro residencial. Lo que me transmitió esta área fue algo que yo anhelaba hace mucho tiempo, que era sentirme seguro, sentirme en un lugar hermoso, en un lugar donde yo pueda tener muchas facilidades de disfrute en familia, y yo lo he conseguido aquí en Villa del Sol. El paisajismo y diseño de este complejo de villas estilo townhouse está concebido de manera tal que el verde de la naturaleza y los árboles se mezclen en un ecosistema dual, logrando transmitir una experiencia única, cargada de paz y tranquilidad, en un proyecto único en la zona. Además, el residencial Villas del Sol ofrece atractivos beneficios para sus propietarios, como el uso de su hermosa casa club, que funge como el centro de encuentro y lugar idóneo para la realización de actividades sociales y familiares, así como un elegante lobby desde el cual se les brinda acceso privado a la playa. Una de las cosas que más valoro de vivir en Villas del Sol 2 es la tranquilidad, la seguridad que tenemos. O sea, tú puedes salir y dejar a tus hijos en un ambiente que tú sabes que no le va a suceder nada. Y realmente les encanta. Mis hijas se sienten identificadas con el lugar, tienen sus amistades. En su interior, Villas del Sol está compuesta por modelos de 2 y 3 dormitorios de 105 metros cuadrados y 135 metros cuadrados respectivamente, todos construidos en 2 niveles utilizando materiales de construcción y arquitectónicos de la más alta calidad existente, logrando espacios desahogados para un descanso placentero de sus propietarios. En los más de 20 años de experiencia que tengo en el sector inmobiliario, de manera muy exclusiva en la segunda vivienda, en el Second Homes, he tenido la oportunidad de ver muchos proyectos, manejar muchas opciones, y hemos elegido manejar este proyecto por una razón fundamental. Es el proyecto que mejor calidad-precio tiene de toda la zona, y nuestros clientes lo acreditan. Sé que has soñado toda la vida con tener una propiedad en el Caribe, una propiedad en el paraíso, así como yo. Te invito a que vivamos ese sueño juntos. Villas del Sol. Vive tus sueños hoy.